Pantas saja Babyo CNF ini sudah direkomendasikan sama Aurel Hermansyah. Ternyata ini Babyo CNF ini sangat membantu sekali bunda ketika tengah malam itu anak-anak itu tiba-tiba batuk ataupun naik pileknya dan tersumbat hidungnya. Bisa kita gunakan ini Babyo CNF ini di hidungnya atau di bagian punggungnya dan juga di badannya untuk membantu meringankan gejala batuk pilek si anak. Jadi bunda-bunda itu jangan terburu-buru langsung dibawa lari ke IGD. Coba dulu penanganan pertama pakai ini. Kalau memang sudah bisa meredakan, jadi ngapain lagi kita pergi jauh-jauh ke IGD. Lebih baik penanganan di rumah menggunakan Babyo CNF ini yang sudah direkomendasikan sama Empok Nur. Belinya di mana bunda? Langsung saja di check out di pojok kiri bawah sebelah sini.